Saib Hmoob Meskas cov teb. Peb nyob tim no ces peb ua teb no, qa zaub qa do mos nyoos no, peb ua rau qab vag tsib taug ces peb noj tsis tag li. Li iab, dai pawg lug, tshuaj rau qaib, zaub, mos nyoos tej no. Tom no yog tshuaj rau qaib, tauj dub zoo li zoo. Peb ua no ces peb noj tsis tau mus yuav li. Yuav noj khiav tuaj de kiag, tsis laib mus yuav li. Tam sim no twb yog lub 9 hlis mas thiaj 30, 2023. Nej ntsia peb yawm dib txi txiv pawg pes lug hauv tej no, pawg lug hauv tej no, tej nyom no pawg lug, dib mas txi pawg lug xwb. Dib twb daj daj, no ces dib twb daj daj, tuaj de dib pais kaus cia xwb. Dib mas txi pawg lug xwb, noj tsis tag li. Cog me me los noj tsis tag li. Txi pawg lug lawm. Txi pawg lug hauv tej qab nyom no. Pem tej no, pem tej no dib nyob hauv qab nyom tas. De tau ib tais ntawm no. Dib moos xais no, dib dawb vog hauv tej qab no. Tej hauv no dib ntau ntau tej no. De lawm ib tais no. Ces tom no pawg lug tej no, pawg lug dib pag, ob lub dib pag tau siav. Pawg lug xwb, dib moos xais txi pawg lug hauv tej no, puag nram tej no. Dib pw pawg lug hauv tej no. Ib pawg ib pawg hauv tej qab nyom no, hauv tej qab no. Lub dib pag no, lub no rov no dib ntsuab txi tau ob peb lub loj, txi lawm ob peb lub loj nyob no. Plaub tsib lub loj loj nyob hauv qab nyom no. Cov no pawg lug no, ces ib co pawg lug pag nram no, ces lub dib pag loj loj yog no tsis tau zoo phua noj, tau kom zoo phua noj mam de. Peb cov teb mas ntau tiag, koj puab ntau mus no peb noj tsis tag li. Dib mas txi txi pawg pawg lug hauv tej no, noj tsis tag li.